teman-teman, apa kabar? How are you today, Archimedes dan Shakespeare? Ya, ketemu lagi dengan Miss Vika. Kita hari ini akan belajar tematik tema 1, subtema 3, BB3 mengenai pemantulan bunyi di buku halaman 94. Oke, tujuan pembelajaran kita hari ini adalah untuk mengetahui macam-macam pemantulan bunyi dan perbedaannya. Kemarin kalian baru saja belajar sifat-sifat bunyi kan? Nah, hari ini Miss Vika akan menjelaskan tentang macam-macam pemantulan bunyi. Pemantulan bunyi terbagi antara dua jenis, yaitu yang pertama ada gaung atau kerdam. Gaung ini adalah bunyi yang terdengar bersamaan dengan bunyi asli, sehingga membuat bunyi asli tidak dapat terdengar jelas. Lalu ada gema. Gema adalah bunyi yang terdengar setelah bunyi asli. Kalau gaung itu seperti suara kita itu seperti jadi double gitu ya. Jadi ada dua suara, cuma di waktu yang bersamaan. Sedangkan gema itu ada bunyi setelah bunyi yang kita keluarkan. Misalnya Nah, itu suara di belakangnya itu disebut dengan gema. Gaung biasanya terjadi di ruang kosong, di gedung, di kamar mandi pun bisa. Kemudian kalau gema itu biasanya ada di gua, di lembah, gunung, bukit. Jadi kalau suatu hari nanti kalian pergi ke gunung atau ke gua, coba deh kalian teriak. Misalnya sebut nama kalian. Miss Vika, Miss Vika, Miss Vika. Nanti ada yang nyautnya dengan kata-kata yang sama dengan yang kalian ucapkan. Atau kalian ngomong, kamu cantik deh, kamu cantik deh, kamu cantik deh. Pujian itu seperti berbalik lagi ke kalian, padahal itu suara kalian sendiri. Sekarang yuk kita lihat contoh pemantulan gaung dan gema. Selamat menyaksikan. Reflection of sound. In this video, we look at echoes, and reverberations. Did you hear those sounds? Whenever I'm up at the mountains, I usually like to shout, "Yo! Yo! Yo!" And I hear myself over and over again. You may be familiar with this. It's called an echo. On the other hand, if you're inside a big empty room which doesn't have enough people in it, or hardly has any furniture or carpets or cushions, and you start speaking over there, then you sound something like this. Testing 1, 2, 3. This is what it sounds like when you are speaking inside an empty room. It's a little annoying because sometimes you can't understand what people are saying. This is called a reverberation. It's because sound can reflect. Oke, nah sekarang kalian sudah tahu kan perbedaan gaung dan gema tadi. Oke, cukup sekian. Terima kasih untuk hari ini. Jangan lupa ya, kalian subscribe dan like video kelas 4. Bye, sampai jumpa. Yo! It's still there.